Masuk, Bang. Ya, ayo, Bang. Ya. Eh, lah, main masuk aja lu. Lah, ngapa, Bang? Eh, santang serinting, bungkus perkasa dong sampai. Eh, siapa sih di samping? Eh, ini Bang, ayo bersama rombongan besan baru eh. Rombongan dari mana, pada mau kemana, Bang? Kok lewat kemari main ngomong aja? Eh, maafin, Bang, kalau kelihatan naik kurang berkenan lihat ya, Bang. Ya. Bang, dua pepaya dua kawasan. Di pasar kemarin dijual sama dua. Lalu? Eh, Bang, ini ayo datang bersama rombongan besan. Jauh-jauh kemarin cari anak perawan. Oh, jadi abang kemari lantaran mau nyari anak perawan gitu di mari? Lah iya, Bang. Di kampungnya abang kagak ada yang namanya perawan? Lah, yang namanya perawan mah kagak ada, Bang. Ada yang positif, Empo Jenab, kagak ada yang namanya perawan. Iya. Lu bukan itu maksud saya, Bang. Lah, yang mana lagi? Maksud saya, emang di kampungnya abang udah nggak ada stok perawan? Lah, stok mah ada, Bang. Cuma tuan rajanya mau kemari. Oh, jadi abang rombongannya kemarin mau nyari anak perawan gitu? Lah iya, Bang. Eh, Bang, saya kasih tahu ya. Ini yang lagi pada ngerekam di sini nih, perawan. Perawan itu. Nih di belakang perawan. Perawan itu. Lalu di belakang lagi pada ngumpet perawan. Lah, perawan. Lah, perawan semua, Bang. Buset. Lah dulu. Lah dulu. Lah tiga sekarang. Lah, bukan perawan berarti, Bang. Lah, perawan yang mana yang abang maksud? Buset. Eh, Bang, ayo dari Kemang sampai ke kota situ. Eh, abang coba tanya dulu sama juragan. Perawan yang mana? Ya. Bang. Bang, perawannya nama siapa? Asih. Bang. Waduh. Bang Asih. Lah iya, Bang. Oh, kagak bisa, Bang. Lah, emang apa? Lah, Bang tahu yang namanya tempayan? Gak tahu. Bang kalau mau cari tempayan, nah, ada di pasar segini. Dari tadi hanya kalau nggak kesampean, belum ada minggat dah dari mari. Kagak bakalan, Bang, ayo minggat dari mari. Oh, lu keras. Keras. Masih mau maksa masuk. Eh, Bang, ini bapak kenapa saja busuk? Lah, kok bisa busuk? Kalau habisin saja ada sisanya. Sembarang lu. Eh, Bang, kalau ente masih mau terus masuk, ayo kita abang penuhin dulu persyaratannya. Buset. Jadi abang minta persyaratan? Lah, kudu. Rombongan. Roti buaya, Ade. Ade. Beli. Ade. Dodol. Eh. Gina. Eh. Kaki. Eh, eh, Segala laki-laki nenek-nenek pakai legging aja di kemari. Lah ada, Bang, entar. Bukan itu, Bang, yang saya maksud. Lah, yang mana, Bang? Bang, ini batu, Bang, sudah bersisik. Wah, batu gua. Ayo, ayo ambil di tangan mana? Bang, nih, palang pintu lain gak bakalan juga Bang masuk. Semua baru rumah dia punya tawarin. Jadi ayo suruh berkelahi nih, Bang. Kudu. Lah kudu. Sanggup lu? Lah sanggup. Berkeras. Lah berkeras, Bang. Eh, Bang. Kemana lu? Mau kemana? Eh, Bang, ayo dari Kemang sampai ke kota situ nyari markisnya buat ayo cicipin. Terus? Kalau emang abang main begitu dengan terpaksa, ayo gue hadepin. Oh, jadi lu mau ngadepin? Ya, gua hadepin, Bang. Gua panggilin kalau gue. Beli. Eh, gak salah. Oh iya, Beli. Tadi gue lihat dari sana. Oke. Bang Jali, ini ada rombongan, Bang, dari kampung sebelah, Bang. Mau maksa masuk, Bang, sampai ke dalam. Ayo minta sama Bang sebagai jawara di kampung mari. Tolongin, Bang. Tolongin. La ilaha illallah. Saya sampai politik, Bang, ya. Maksud gua, lu usir si rombongan dari mana? Usir, usir. La ilaha illallah. Eh, mana ayam begituin? Salah. Maksud gua lu bukan sejurus dua jurus. Eh, buset. Sebelum lu mulai terus lu, kenalin nama lu siapa? Nggak ada yang tahu. Kenalin. Woi, lu kenalin nama gua Rojali, Bang, orang amanis katanya jelek. Musuh pantang gua cari, Bang, kalau ada pantangan bakal gua lari. Pantang bakal gua lari, Bang. Eh dah, soal itu jadi ngomongin. Buset dah. Ya, dia keluarin nih, Bang. Musrik, musrik. Woi, Siapa tuh? Atasnya pisang, bawahnya jantung. Mentah-mentah gua ngapain? Eh, Bang, Siapa? Biar kata nih barang nang cincang bala kena pentung. Urusan dia, gua yang belain. Buset. Suara lu gede banget. Lalu ngapa? Lah gua gitu. Eh, Bang, kalau ngomong jangan sembarangan, Bang. Apa, Bang? Gua gampar ususnya berantakan. Eh, bisa. Orang-orang lu. Bisa ngapain lu bisa ngegambarin gua? Gua punya mainan, Bang. Mainan apaan, Bang? Gua punya mainan. Main pukul. Bola, tenis, sapo. Buset dah. Lu kira main pukul. Bang, kalau lu pergi ke Senayan, Bang, hati-hati jalannya licin. Daripada aja tuh gak kesampean, lu pilih mati apa lu batalin? Eh, main batalin aja dia. Eh, Bang, lu dengerin baik-baik, Bang. Gua dengerin, Bang. Lanjut ke Kalibata. Laju banget. Gua peti sinyalir. Ya kebakaran itu. Eh, Bang, kalau udah terlanjur berkata, Hah. gua pilih mati ketimbang gua batalin. Buset. Punya nyawa berapa lu mau ngelawan gua? Segini, Bang. Berapa itu? 10. Gua tahu. Gua kira 10 lu. Bang, gak usah banyak bacot dah, Bang, mending keluarin jurus lu. Oke. Jangan paksa. Agak tega lu lawannya. Iya, gua liatin. Lah, woi, lu ngapain minta-minta? Gua bakal nyari modal, Bang. Modal buat apa? 2019 tambah bini. Buset. Ini udah 2019, Abang. Buset dah. Bang, kalau kata orang dulu, Bang, maaf-maafan bukan cuma Lebaran, Bang. Sabar hari penuh kesadaran. Kalau menang bukan jadi ukuran, Bang. Yang penting kita cari persaudaraan. Gimana, Bang? Jatuh gak kata apa. Ini baru juara. Hebat. Baru bentaran udah bisa ngebunuhin orang nih. Bentar, bentar, bentar. Lah, Bang, ketukar. Ketukar, ketukar. Buset. Yang orang ngomong apa jatuh. Udah, mbak, mbak, mbak. Habisin. Guru gua lawan. Bang, bang, kenapa lagi nomor satu? Lah gua kagum kagum sama lu, Bang. Kaki gua jangan injek. Lagi lu diinjek sama orang segini kesakitan lu. Ini lu lawan yang ini bukan gua. Ini Bang, lu. Persetan tidak keren banget cuma suruh lawan aja. Tahu. Bang, ada empuan apa bang? Ono? Tuh kan, tuh, nah banyak loh. Anak tiga semua. Sabar gua lu bangun, sabar gua lu bangun. Emang sini gua bakal nyari jodoh. Ini pusing. Lu ngapain? Diam dulu lagi kalimat-kalimat. Lu kan gua suruh berantem. Ngapain lu tidur? Ngantuk gua. Malah gua kasih kopi tinggal kemana? Lu tumpahin, bro. Lu lawan dah. Habisin. Apain lah? Gua pukul. Lu nggak bisa kencing, nggak bisa kencing lu, ha? Wah, ini pisaunya ini. Habisin lah, Bang. Iya. Ya, ya. Ya Allah. Lanjutin, ya dah. Ya, ya. La ilaha illallah. Ya, ya. Buset, wah, ada harganya dong orang. Jadi gua lanjutin nih, Bang. Udah habisin dah. Habisin dah, Bang. Ya. La ilaha illallah. Tahu. Eta. Ini udah di luar, Bang. Dah. Gimana, Bang? Dah. Lu mau tidur? Tidur dah yang gua. Mana? Dia orang begitu juga kemari. Lah dia tiba-tiba datang, Bang. Wah, punya jawara itu. Lah bukan. Ribet doang. Repotin aja lu. Tahu. Punya jawara lu. Lah punya, Bang. Keluarin jawara lu. Panggil, Bang. Panggil. Ali, ya lo. Artis. Bukan. Ini layak. Ah, kata artis masa. Jadi gini, tuan aja pengen masuk ke dalam. Cuman ini syaratan suruh rubuhin di palang pintu. Rubuhin lah, Bang. Lu ngapa di situ? Lah, lu ngapa? Lu ngapa? Lah, lu ngapa? Gua mau rubuhin lu punya palang pintu. Palang pintu, emang gua punya. Lah, tadi yang matain blok. Matanya jeli kali. Itu, matanya jelek. Lah, gede sih matanya. Punya apa lu ngomong ke gua? Gua punya pantun buat abang. Oh, punya pantun lu. Tuh. Gua dengerin. Bang, tahun baru siapin arang. Kita bakar ikan sapu-sapu. Ah, tuh. Pasang kuping abang biar terang. Nih, saya yang bakal ngerubuhin. Abang punya palang pintu. Buset. Jadi lu yang berkeras mau ngerubuhin Betul, orang. Bang, gua orangnya, Bang. Orang, lu boleh jadi jawara. Tapi kalau di kampung orang, lu kudu permis. Astagfirullahaladzim. Bang. Nggak tahu gua punya mainan. Kalian bang, gua penasaran. Keluarin lu mainan lu. Ah. Buset. Sorot ya. Aku bang. Main gudung. Iya, golong. Tenang. Gua panggilin jawara. Gua panggilin jawara gua selanjutnya. Mari. Ada apa bang? Ya. Ini. Tuh lihat. Otot kawat tulang besi, karatan semua. Bukannya halangan bang, buat keluar aja ya. Bang Mahe, ini ada rombongan dari kampung sebelah mau maksa masuk sampai ke dalam. Ayo minta sama abang sebagai abangnya Bang Rojali, tolong bang nih bang, jawara banyak bacot, gebukin. Ya. Habisin. Bang, lu tahu yang namanya bekicot? Tahu bang. Lu kalau nyari bekicot, oh, adanya sekali kirim. Woi bang, lu gak usah banyak bacot. Mulai nyari. Kita berantem. Ngapain lu? Kenapa gua? Bung, lu mau kemana lu? Lu break, kelamaan. Nah, lu, kemana? Mana dia tuh larinya? Ya lu, ah lu. Nah, lu. Kan? Nggak masuk-masuk ini, pangeran lu bakal masuk-masuk. Udah panas lah orang-orang belakang lo. Bawa lah, habisin lah bang. Udah pulang aja dah. Woi, woi, Bang, santai bang, buset dah. Bang, sabar bang. Udah ngopi belum bang? Santai bang, tenang aja. Main galak banget lu. Lu apa? Bang, kaki berdarah kata cepaku. Habis dari empang mencari ikan. Bang, biar kata abang gua kalah sama lu nih. Masih ada yang tampan bakal ngelawan. Bocah kemarin mau ngelawan gua. Lah iya, Nih, lu dengerin. ya gua dengerin. Bang, di jari ada 5. Ya udah tahu gua. Jari jempol, jari mana? Cakep. Lu mau sebanyak gaya. Ah, Kapul nangis. buset dah. Dikata gua umur 5 tahun kali. Tadi lu ngelawan gua. Gua mau ngelawan lu, Bang. Iya. Weh, cukup. Ayam, ayam, ayam. Kenapa dia kaget? Oh, beda urusannya. Buset dah. Timbang golok lompat-lompatan bikin orang. Iya, makanya lompat-lompatan gua jadi kaget gua. Tenang, timbang golok aja mah lewat, lewat. Gua kasih amalan sama lu. Ikutin gua. Buset. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ba. Itu doa makan, Bang. Orang mah bang di mana-mana bang kalau habis makan perut isi, tenaga terisi. Timbang golok mah lewat. Lu gak mau ikutin omongan gua. Lu lewat tanpa omongan gua. Lu ngeremehkan gua. Kenapa lu? Yakin lu melawan gua? Ayo, jadi. Masuk-masuk ini pangeran lu gak masuk-masuk. Boleh. Bagaimana itu nanti? Lanjut deh. Nah, gua udah tangan lu. Gua kalah aja lu. Kagak pantangan bang bagi gua. Kata golok udah di lu. Lu ngapain muter-muter? Lalu ngapa? Neng, golok aja disambil ke langsung. Iya. Gua nangis manis rasanya. Manis siapa sih namanya? Iya. Gua bisa bantu. Bisa memang. Malam gak usah tidur. Cantik, jadi bini saya. Iya. Eh, Boleh. Kalau gue lah, ya, panjer hilang udah kalau begini urusannya. Ah. Udah. Gua suruh tidur lu mau maju dulu. Apa? Masih lagu lagi? Iya, lu begini gitu. Malah lu golok serem bener. Jadi gimana, Bang? Eh, abang jangan senang dulu. Emang apa, Bang? Bang, ada gua di rumah, Bang, tolong dibagi tiga. Ya. Lu bagi tiga, ke mertua. Bang, syarat pertama Bang, ayo Bang kalah. Bang, masih ada syarat yang kedua. Buset, buset. Tiga, empat. Lu nanya gua tambahin lagi. Nah, sebutin ya, Bang. Oh, jadi lu mau tahu syaratnya? Sebutin. Bang, ada pahat, ada guru gaji. Iya. Sebelum lu pakai, tolong diasahin. Bang, bertahun-tahun gua kasih rajin sholat pintar mengaji, Bang. Tolong dong, Bang, kalau musikinnya dibawain. Eh, Bang, dari Bengkulu sampai ke Ciawi, Ah, terus? pergi bertiga di waktu gua. Ah, sekarang? Eh, Bang, ayo malu dari anak keturunan Betawi, timbang aku sih kayak, ayo kagak bisa. Oh, jadi lu bisa bawa musiknya? Nggak bisa. Ya, ini lah, gua dengerin. Nah, guru gua ini, Bang. Apa sih? Hah? Ledek, Bang. Lagu situ apa ajan? Enggak aku pikir ini udah beduk lohor. Eh, terus ya? Ukuran perut ini main ngomong. Jadi bukan beduk lohor nih. Bukan, beduk asar. Oh gitu. Sike, Bang. Sike ya? Sike. Anjing. Allahumma sholli wa sallim. Allahumma sholli wa sallim. Wa zid wa adim wa an'im wa tafaddal wa barik. بجلالك وكمالك على جيل عبادك وأشرف عبادك أسعد العرب والعجم وإمام طيبة والهرم وترجمان بلسان القدم ومنبع العلم والهلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وسفينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. زده زرفا يا رب، زده زرفا يا رب، يا رب كرما وتهزيما ورفعة وبرا. ورضي الله تعالى عن ذي القدر العلي والقدر الجليل ساداتنا وأئمتنا وموالينا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وأم بقية الصحابة وقرابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. إن الله Nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi gimana, Bang? Syarat pertama seserahan udah ya, Bang. Syarat kedua, Abang minta rubuhin Dewa Abang, udah ya rubuhin. Syarat ketiga, Abang minta lagu sike, udah aja nyanyi. Syarat apa lagi, Bang, yang mesti dipenuhin? Cukup, Bang, kasihan besok udah kepanasan sama bos. Bang pergi bertiga, pulangnya bertiga, Bang. Ini sepatu rasanya sampai benguk. Bang, bangga bukan seorang bangga, Bang. Emang ini calon mantu, Bang, yang ditunggu-tunggu. Ahlan wa sahlan, Bang. Silakan masuk, Bang. Marhaban ya marhaban ya Nurul Aini, marhaban ya Dal Husaini, marhaban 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 ya marhaban ya Nurul Aini, marhaban ya Dal Husaini, marhaban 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 ya marhaban ya Nurul Aini, marhaban ya Dal Husaini, marhaban marhaban.